Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьыҟоу ахыбра ргылан 1912 шықәса рзы. Иара аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа инхон Чачаа рҭаацәара. Ахыбра адәахьтәи ахаҿреи, ашәқәеи, аԥенџьырқәеи уҳәа усҟантәи аамҭазы ишыҟаҵаз еиԥш иҟоуп. Шәышықәса инареиҳаны изхыҵуа ари ахыбра уаныҩналалак иумбарц залшом актәи аихагылаҿы ԥшшәыла иҩычоу аҭӡамцқәеи аҭуани ашәқәеи шҭыху. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иҳәоит, урҭ зегьы дара рхатәы ҭоурых шрымоу. Иара иамоу аԥшӡареи аҵаки уи еиқәумырхар, баша ӡхоит, аҭоурых ацәыӡуеит, гәнаҳарахоит. Убри аҩыза агәнаҳа ҳаҵамларц азыҳәа, иашоуп, ари акырӡа хҭынҵатәуп, акырӡа аӡҵатәуп, ара зегьы мҿыла иҟоуп, ари акьакьа еихагыла рыбжьара, уи хәыҷык еижәхьоу ыҟоуп, иԥхасҭаххьоу ауп, аха ҳара ҳаԥсҭазаара ахьынӡаҟоу акгьы ахьӡом, даҽа шәышықәсагьы ус ицоит. Аҩны ашәқәагьы ус иҟоуп, аԥенџьырқәагьы ус иҟоуп, ара уажәы ашә аркуп, аҩныҵҟа цәгьала иҟоуп, уа ашәарҭа ыҟан, егьи ыҟан, амца акыртә, анцәа иџьшьаны уажәы афымца ыҟаӡам, ус ашәҟәқәа шьҭоуп. Аха шәазхәыц, Аԥсны аиҳабыра абраҟа итәан, иаҳа ихадаз азҵаарақәа рыӡбон, ақәҵарақәа рыдыркылон азыҳәан абри еиқәырхамзар ҟалаӡом. Акы, ақалақь арԥшӡоит, уи адәахьала иуҳәозар, аҩныҵҟа иамоу аҭоурых акырӡа аҵанакуеит. Нана абра ҭаца дрыман ианхалоз, аҽы, аҽыла ианылбаауаз, аҽы ашьапы иахьаргылаз, иҽеимкәа иахьаргылаз, абри иқәу адашьма амрамор ԥнаҽи. Амаӡақәа иамоу рацәаӡоуп. Жәаҳәарада, араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахны иҟоуижьҭеи акрааҵуан, хәҭа-хәҭала ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа ракәын имҩаԥгаз, аха ааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хаҭала аинститут даҭаан ибеит, имҩаԥгатәу аусурақәа дрыхәаԥшит, иҳәеит 2026 шықәса рзы уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ишрылаго. Буквально недавно посещал институт, общался с сотрудниками, с коллективом. И по итогам посещения института мною были даны поручения правительству о начале в следующем году реконструкции зданий Абхазского института. Жәаҳәарада, ари ажәабжь зегьы гәахәара дула ирыдыркылеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы иҳәоит, шьаҭанкыла иҟаҵаз ахыб шакәу, еиҳаракгьы изыцәшәоз афымца цәаҳәақәа иԥсахтәны иҟан. Ари аҭҵаарадырратә усбарҭаны иҟалап ҳәа идмыргылаӡеит азыҳәа еиуеиԥшым ауадаҩрақәа амоуп, аха урҭ ауадаҩрақәа раҵкысгьы иуадаҩхеит иара аинститут напы ахьадкыламыз ахыбра алшарақәа ахьыҟамыз. Асовет ҳәынҭқарра аҟны усҟан ауада зырԥхоз уи иарбан ҽакы, иахьатәи ус иҟаӡам, иаҳараӡак иаҳзыцәшәақәоз афымца цәаҳәа ахыбра напы зыдкылатәу рацәоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа ихаҭа дааины уадацыԥхьа дыҩнаԥшны ибеит аҭагылазаашьа, уанӡа иааҩуаз ашәҟәқәа, уанӡа иаҳа агәра ргарц азыҳәа ахыбра аҟны иуашәшәыроу афотоқәа иҟаҳҵоз. Аҽныҵәҟьа адҵа ҟаиҵеит, зегьы ашьақәыргылара азыҳәа уажәнатә напы дыркырц, иршәарц, иаҳа иахьшәарҭоу. Аԥенџьыр аԥсахра иаҳҳәап, аханатә аинститут андыргылаз, уи ахыбра андыргылаз иамаз ауп иамоу. Убри ҳа иаҳҭахӡам иҳаԥсахыр, иаҳҳәап, иахьатәи апластикатә ҳәа иҟоу уԥсахыр, иара иамоу аԥшӡара уи амхны, мамзаргьы ԥсыԥк ҩнамло иҟалар, аинститут ахыбра аҩныҵҟа иаҳагьы иԥхасҭахоит. Убри азыҳәа уи аспециалистцәа иахәаԥшны ицеит, иҵегь ишьақәдыргылап, иаҳа иахьеиӷьу, иаҳа алшара узҭо аусура азыҳәа иаԥҵахоит, убри азыҳәа Аԥсны иҳамоу аҿаргьы бзиоуп, уи аспециалистцәа, аха рымч ахьақәымхо атәым ҳәынҭқарра аҟынтә иааганы уи ахаҿра ашьақәыргылара хықәкыс ирымоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ианрылагалак, раԥхьаӡа иамаз ахаҿра азрыхынҳәхоит. Араҟа имаҷым архитектуратә елементқәа, урҭ зегьы ҷыдала ирызнеитәуп, иҳәоит Арда Ашәба. Абра ҳахьнеиуа абри акы аимак ҟамларц азыҳәа иара аҩнаԥшәма Чачба Џьота ҳәа иҟаз инапынуп, инапҩыра. Ишәсырбоит, имаӡоуп, иҳахәаԥшып. Џьарамзар џьара уаҳа акы умҩашьахуа, иара итәӡам ҳәа зуҳәаша иҵаӷаӡаны иануп, аха иагьа дҟазазааит, иагьа аҿыц аамҭа ааит ҳәа ҳҳәозаргьы, ажәытәтәи аиқәырхара ихадоуп. Сара ҩызцәа сымоуп, ажьицәа. Абарҭ ажьицәа абра иааины зны идсырбеит, абри ашә иҭасо ижьины, иаҳҳәап, иҟазан ирҭәаны иҟаҵо, аиԥш зеиԥшу узыҟаҵома ҳәа, ԥыҭрак дгылан дахәаԥшуан, ари аҟаҵара ус имариаӡам ҳәа. Ус анакәха, абри ашә, ӡәырҩы исарҳәахьеит, ашә бзиоуп, ашә аҭацымхәра ҳара иузаҿаҳҵоит, аихатәы, мамзаргьы ашәшәы, мап, ишаҟаразаалак. Избанзар, убри аҩны ахаҭа иргылан, далган иааимхәеит, аԥхьа изыргылоз дбырзенын, ҭуџьарын. Анаҩс, убри Ачачба иааихәаз, акызаҵәык ԥхасҭеимтәи, акызаҵәык аҟазара злазар акәымзи, ауаа дуқәымзи, аҳцәамзи азыҳәа, урҭ зегьы еиқәдырхеит, нас асовет ҳәынҭқарра абри амчра напаҟны иаргеит, аха убырҭгьы кьыс азырмуӡеит. Иҟоуп ана ара маҷ-саҷқәак иԥсаххаз, аха зегь акоуп, ашә уҳәару иҭасо иарбанзаалак аҿахәы ҳәа ахьыҟоу иааныжьхоит, ақалақьгьы аҭоурыхгьы зегьы атәы ҳәо иҟалоит ашьақәыргылара. Ауадақәа ҳрыҩнысны иаҳбеит, лассы-лассы аконференциақәа ахьымҩаԥырго актәи азал аҿы акәзар, аҭӡамцқәа ҷҷахьеит, аԥенџьырқәа уашәшәырахахьан. Аусурҭатә уадақәа рҿы иқәу адашьма акәзар, ана-ара иқәҵхьеит, иҟоуп иахьқәыршәугьы. Ажәакала, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс араҟа шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Амардуан, абаркьыл, аҭӡамцқәа, ашәқәа, адәахьтәи ахаҿра, аналарҭаҿы иаҿоу ашә, ажәакала, ари аҭоурых ду змоу ахыбра ҳа ҳҭнықалақь иагәылыҷҷаауа иҟалараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.